Estas son las dependencias del departamento que arrendamos por Airbnb. Aquí entrando al tiro por la puerta encontramos la cocina. Aquí tenemos la habitación, cama súper grande, una tele y aquí está el baño privado, su ducha. Les voy a dejar un pantallazo. Aquí les voy a dejar del lugar donde nosotros nos quedamos.